Merhaba arkadaşlar. Bugün size kendi düşünmüş olduğum, tasarım olaraktan kendim düşünmüş olduğum ve başkasına yaptırmış olduğum bir dekoratif şömine tarzı e, ürünü göstereceğim. Fikir vermesi açısından. Ürün şu şekil. MDF e, mobilyadan yaptırdım. Şu şekilde. Arkasını da göstereyim size. Arkasında. Bunu normalde elektrikli şömine taktıranlar var. Veyahut da yaptıranlar var. Ben o şekilde yaptırmadım. Elektrik şömine yaptığım zaman sadece elektrik şömine olarak kullanabiliyorsunuz. Ama ben şu şekil yaptırdım. 32 inç bir akıllı televizyon taktım. Görüntü açısından. Şu şekilde de bir ayak buldum. Sipariş ettim. Montajını yaptım. Tam çerçeveye uygun bir şekilde 32 inç televizyonun uygun bir şekilde çerçevesini, ölçülerini aldım. O şekilde yaptırdım. Şimdi mesela şöyle bir tane şey açalım. Video açalım. Arkasına flash taktım. Yani dekoratif şömine tarzı kullanabiliyorsunuz bu şekilde. Bu görüntüleri de isterseniz başka görüntüler de ekleyebilirsiniz. Bu şekilde. Umarım yararlı bir video olmuştur. Teşekkürler. İyi günler.